Ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ. Ҫакӑн пек ятпа кӑҫалхипе иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ пирӗн республикӑра Олег Николаев пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ конкурс иртрӗ. Унӑн тӗллевӗ – патшалӑх управленийӗнче ӗҫлеме пултаракан хастарсене тупса палӑртасси. Ҫӗнтерӳҫӗсене Валентина Чаплина ячӗллӗ вулавӑшра чысларӗҫ. Темиҫе тапхӑрпа иртекен ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ конкурса кӑҫал 35 ҫула ҫитмен пин ытла хастар хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Финала тухас тесе яшсемпе хӗрсен ӑмӑртӑвӑн темиҫе тапхӑрӗ витӗр тухмалла пулнӑ. Малтанах хӑйсем пирки кӗске видеоматериал хатӗрленӗ, тест ыйтӑвӗсене хуравланӑ, экспертсемпе ӗҫленӗ тата ытти те. Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча технопаркӗнче тӑрӑшакан Александр Вострова шанӑҫ паракан тупӑшӑва иккӗмӗш хут хутшӑннӑ. Пӗлтӗр ҫурма финала тухма пултарнӑ пике ҫитӗнӳпе чарӑнса ларман, хӑй умне тӗллев лартса кӑҫал пилӗк ҫӗнтерӳҫӗ йышне лекнӗ. Кӑҫал ҫак конкурса ҫӗнтерме мана ҫӑмӑлрах пулчӗ. Ҫак конкурс мана хамӑн вӑйӑна тӗрӗслеме май пачӗ. Ҫамрӑксемпе паллашма, пӗрле хамӑр республикӑна пулӑшма малалла хӑват пачӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне лекнӗ тепӗр хастар Ефим Воробьев. Мускав политехӗн Чӑваш Енри филиалӗнче пӗрремӗш курсра ҫеҫ вӗренет пулин те ӗҫлеме те, тӗрлӗ конкурса хутшӑнма та вӑй-хӑват тупать. Асӑннӑ тупӑшӑва хутшӑнни пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллашма, тавракурӑма анлӑлатма, пӗлӗве тарӑнлатма май пачӗ тет. Халӗ конкурсра мала тухакансен те, финала лекекенсен те патшалӑх тытӑмне лекме те, малта пыракан предприятисене ӗҫе вырнаҫма та ҫул уҫӑ. Унсӑр пуҫне финала тухакансем Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнче ҫирӗпленнӗ халӑх хуҫалӑхӗпе патшалӑх службин академийӗн Шупашкарти филиалӗнче 20% йӳнӗрех хакпа вӗренме пултарӗҫ. Мала тухакансен вара тӳлевсӗрех кунта пӗлӳ илме май килӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков.